Salama betsika jiaby akory roagny zay fianakaviagna. Mamadou Seny eto. Maro be boka nareo mivolagna Mamadou Seny tsy regny mitsy anao, aia anao zoky, aia anao baba, aia anao dadilahy, aia anao zama, isan-karazany ato zegny anareo. Marigny tsy regninareo marigny za satria za boka fa olobe. Maha olobe matoe lahy za karaha ty zegny, misy fotoagna mangigny malakony ratsy endriky maloha, fa tsy raha ikapokapoko fo zay raha jiaby manjary volagniny antegna tsy tsaiky, tsy zegny ny atao. Fa koa fa mivolagna misy raha misy dikany. Donc niany tapa-kevitry impody amitsika eto za manandra koragny hely satria boka raharam-pirenena io boka izy boka hitantegna fo, fa antegna zegny minia mangigny maloha malakony raha, fa izy io ndraiky hita fo. Ka za zegny eto hafa mitsy regarana, hafa mihitsy raha tiako ikoragny. Mety tsy araka le raha eritreretinareo, fa eritreritrinaka fo aboako eto satria izy ty boka samy magnaboaka hevitrinany eto olo jiaby ambohim-pihonagna eto. Ka za io zegny eto hevitrinaka amin'ny firenena ty koa aboakako. Boka misy raha mahempaka za ato, misy raha hitako ato zegny hoe magnano kajikajy politiky, risy teny, magnano kajikajy politiky PRRM tsy haiko. Zay bo raha volagninareo ato. Oza ede. Izy io may Mikaely magnano kajikajy politiky ndraiky isy teny, sa nareo koa mbo magnano kajikajy politiky? Azavadibadiky baka volagna, ataova mahitsy fo. Anareo Tananarivo, anareo magnano kajikajy politiky aminany io fa tsisy teny ndraiky Mikaely zegny. Azo ma tsy mahay raha agnatin'ny lohanareo io? Efa hainay raha agnatin'ny lohanareo, halanareo io Mikaely. Za teto fa nagnano video ndre mandeha hoe halanareo Mikaely io satria nagnino? Tsy merigny, tsy hova. Zay baka na halanareo na tsy tianareo zegny zegny. Anareo misy mivolagna hoe mba iala mivolambolagna hova. Zahay mo nanampognony volambolagna hova zegny. Anareo mivolambolagna koa tia isan'andra boka mbo iala. Fa tsy zahay fo zegny voly nareo ivolagna zahay fo andra manaly. Zay boka tsy aminany boka koragna karaha zegny zala. Tsy izy boka zegny. Anareo ivolagna koa tia fo andro manaligny, anareo ndraiky tsy mety volagniny. Anareo mazovy, atsika ko nefa tsy fahampanjaka. Anareo tsy roi, fa aza mifankadala. Je atsika samy malagasy samy mipetraka eto mitovy fotsika jiaby io. Fa anareo ny agnano kajikajy politiky fa tsy Mikaely ndraiky Steny zegny. Za mahita raha volagninareo ato, député Steny magnano asanam-pagnatanteraka, ke nagnino? Rendez-vous Madagasikara manjary na magnano asanam-pagnatanteraka, ino ma problemin'izay? Tsy hitako problemin'izay. Ambila agny izy magnano izy koa mahavita zala. Ambila izy magnano izy koa mahavita izy. Tsy magnino zegny? Magnino edy mi zegny? Ino problemin'izay?
sy mahita lalagna ke avoniny akao fô atsika mo tsy mitady lalagna ampandroso atsika fo na député magnano azy na izovy io tsisy député mandeha magnano asany mpagnatanteraka zegny ratsy mahazo alalagna avy aminy filoha ao matoa sy teny mandeha magnano asany mpagnatanteraka zegny azo alalagna izy avy amin'ny présidentiaux zay vo izy mandeha magnano zegny io moa sambanareo nahita député mandeha mitsakandafy sambanareo nahita député mitsakandafy moa tamin'io sy teny io tamin'ny andran'ny président nareo Rajoelina teo erijaky alefandafy synthétique tsy magnano asan'ny mpagnatanteraka fo ro amin'igny fa izy io zegny rehefa tsy ninareo le président de voay fa rehefa ninareo izy mpanjaka anareo magnano kajikajy politiky atahoranareo i Mikaely tsy ho lany président satria miasa tsara ho avy fifidianana ho lany zala izy hiala amitsika merigny ato ifiloam-pirenena io zengy izy alanareo io aloha korintagna zala korintagna diany zao fa inga io koa tsy korintagna ho lany izy io zay fo baka dikan'izo kajikajy politiky zegny zay ty koa zala fa be efa maro koa vary laninay ty efa maro raha hitanay tito zay tsy mpagnano politiky fa zahay mahazondraha tsy anareo fo manantsaigny mahazondraha fa zay ty mba mahazondraha kone izy nambarako anareo nangongagna ratsirika 91 efa tito edy za ary efa nandrenjara zay nangongagna ratsirika fagnondrony tamin'ny 2002 mbola tito fo koa za ary nandrenjara 2009 nandroaka ingara valomanagna to tito za nandrenjara de bon 2025 mbola igny za hitanareo nandrenjara fa ho za taminareo za tsy tia politiky ka zegny ny antony tsy agnanaovako politiky izy koa fa vita grève za efa mangigny edy fa malaka sistosy amin'ny fiainagna anakahy satria za mandeha magnongan'olo mandrenjara amin'ny fagnonganana zegny amin'ny grève zegny tsy raha midika andeha hitady plasy karaha nareo io fa le olo efa tsy nanjara eke maempaka za mandeha andalambe fa tsy ary agnatin'ny lohabako nakahato ndraiky andeha angataka président fokotany na andeha angataka ben'ny tanàna na andeha agnano ministre na andeha hiady place heliny député iko tsy ary tagnaty lohako zegny fa ny agnaty lohako fo anao koa fa tsy manjary alagna eo fa ino ma raha tsy manjary amin'ny Mikaely ty tsisy raha tsy azombavanareo mangalatra volamena lefa Dubai hay firy volamena nangalarininareo teo ny andry Rajoely takitra Maurice takitra Comore takitra Dubai isan-karazany halitra nataony anga io fanagnanareo Tananarivo to i volamena jiaby nangalariny boka aminay aty tanagnany volamena zegny boka aminay aty na zay tsy maresaka ke ambila agny izy mbo mamango agny ambila izy koa mango vangoa Mikaely azala izy mazare fo mahay magnondragny izy vangoa agny atsika boka tompo izo ninareo mangalatra tsisy raha manjary ataonareo gigny ao satria ninareo izy io anareo boka ty hagnano mpanjaka hely amin'ny Madagasikara fa rehefa koa ty zegny eo tsisy raha na za koa gaga aminareo na lambany vadiny fo agnaty valizy indesiny eo
efa ataonareo volamena 10 kilo satria côtier rehefa côtier zany tsy mahay mandeha jet privé anareo fo rehefa côtier tsy mahazo miboaky Madagasikara anareo fo mahay mandeha Dubai koa ny tanàna tsara misy olo mba tia andeha agny fo mandeha dadilova igny efa ta Dubai tagny nagnano vakansy tsy mpitondra fanjakana ça veut dire que tany tsara agny izy koa fa tia andeha mandeha zala tegna koa misy moyen mandeha na za jo koa nisy moyen za marefa tany fa tsy midika andeha hitondra volamena olo jiaby mandeha agny fa anareo zegny rehefa tsy ninareo baka Tananarivo filoham-pirenena tsisy raha tsy azony vavanareo ambonin'ny tany ty karaha zegny koa sy teny zegny mbola tsy député efa nahay nandeha andafy na vadiny vazaha ke ino mo raha tsy hainy andafy any heny tany jiaby rariny izy magnampy PRRM ampiany zala oui alono ampiako fa za efa zatra mandeha aty mandeha ary ampiako anao hagnatsara i fitondragna Madagasikara ty io volagninareo koa io koa magnano asan'ny mpagnatanteraka ambilao agny izy magnano asan'ny mpagnatanteraka rendez-vous-nay madiniky ty koa zala fiainagna tsara fo zay tsy miasa loha na magnano asan'ny mpagnatanteraka na magnakory fo izy koa fa mampandroso Madagasikara ty zegny ninareo to tsy nagnano asan'ny mpagnatanteraka ino raha nanjariny tsabony olonareo to nampahantra Madagasikara ty ampigadragadra olo amon'olo zay fo asany Andry Rajoely to avy koa angalatra torty angalatra volamena tsy nagnano asan'ny mpagnatanteraka tsy nagnano asan'ny mpagnatanteraka izy magnandeha ferijaky andafy agny magnandefa député Nosy-Be alefa andafy agny etc sisy ino fo asa diandreo agny fa comme izy merigny karahanareo le teo ambony teo ninino raha tsy manjary ataony digninareo fo 9 taogno digninareo fa côté izy io efatra volagna naviany teo tsisy raha tsy azo mbavanareo zegny hoe volamena Dubai zao magnano asan'ny mpagnatanteraka kajikajy politike sisy anareo magnano kajikajy politike satria nareo tiagna ampody ravalo managna ambonin'ny sezy io olo jiaby ankadalainareo zala za teto volagna taminareo Madagasikara koa volaniko efa nivangenareo amia zahay anjaran'ny volanay koa azonareo izy koa fa voavanganareo Tananarivo i Madagasikara io amia zahay anjara volanay nivanganareo i Madagasikara io baka amia zahay biaka zahay mandeha ninareo i Madagasikara avyo fa matoa zahay mbola eto tsy voavanganareo i Madagasikara fa tsika za mifankalefaka imo raha tegna mahavingitra anareo Mikael mivolagna ampakarigny 24% ny tetibola mankagny amin'ny faritany zegny baka izy tegna halanareo io halanareo satria tianareo zany 0,1% ny vola alefa amin'ny faritany biaka le faritany tsy mahavangana tasy liposikiny anareo amin'izay ny mpanjaka vola mena jiaby avy amin'ny faritany hoaninareo torty jiaby avy amin'ny faritany hoaninareo zay baka programmanareo zokony hene fa ngiaty zany mba côtier zany ngia filoha ty am'izao fotoagna de hita marigny ne raha nivolagniny vola jiaby izy mivory aminay eo tsendriky nisy président nagnambara raha marigny magnanjegny halanareo amin'izay olo mivolagna ny marigny
vola jiaby izy vory aminay ao kenony antony zegny halefa amin'ny faritany ny 420 isanjatony zay le budget augmentation de budget ho any amin'ny province halanareo marary aminareo ozizy anareo izy koa zala tanterahiny Mikael Randrianirina i 24% de budget alefa amin'ny faritany zegny toeky atsika lasany guidro re mandrakizay sezy io zegny izy kajikajy politique ane zegny ni raha halanareo io zegny raha halanareo tsisy raha hafa fa zegny raha tegna halanareo raha zegny satria hainareo fa ho ty azy faritany jiaby io ary tsy resinareo koa fifidianana fo itsabony la tsabato tsy resinareo boky faritany satria marolo ary raha tsary nisy tamin'ny faritany boky zegny budget 24% zegny budget napetraka nareo tao letry zay 0,3% kikoa impacte 24% ifidiny faritany izy io olane diany zao korontagno zala zegny raha ataonareo io tsisy raha tsy azombavanareo amin'izay kofalidaya nananana karany vaza patati espagnol portugais tsisy raha tsy azombavanareo za mijery zegny za tsy mijery zegny zala zay ty tsy lefaka Madagasikara tsy ninareo izy raiky fa nintsika jiaby fa za mifankadala zay tsisy raha tsy azombavanareo kofalidaya zany fa matsakitsaky aminareo le va mibetro nazy jusque amin'ny faladia nazy azovy tamin'ny président nareo tako ma tsy ninagna volan-karany zegny zovy ary zovy tamin'ny président nareo tako tsy voky volan'ny français fa izy koa fa nareo le raha tsara fa rehefa côté ratsy zegny io mba zovy tamin'ny président ny assemblée nareo to mo na vita karaha ataony steny zay ministre ilaigny amin'ny président amin'ny assemblée ao tonga ny steny tao sindry mba zovy président ny assemblée na vita zay na président ny assemblée raiky avy aminay agny mbola izy président ny assemblée tako ny tindreny Andry Rajoelinareo io tsisy raha tsy abony tao ko tsy merci président ozy aloha ry oui boaka raha raiky izy aloha ry zay président zegny président ny assemblée tsy raha magnanjegny président ny assemblée izy karaha izy ataony steny masiaka lazany mariny sahy sy sa zay ministre ilaigny ake mila avy ake tetibola mila lanigny bravo monsieur steny toizo karaha io fa côté io halanareo mboany taolany halanareo anareo mivolagna hoe matahotro team tsy matahotro team fa anareo team no matahotro zegny ny mariny anareo matahotro Mikael tsy ho lany anareo matahotro Siteny tsy ho lany ake fô satria nareo mieritreritra azy ilatsika baka nefa izy efa nagnambara za tsy ilatsika fô anareo matahotro zay le kajikajy politique halanareo raha ataony avy rivodoza mandeha miatriky rivotro miaraka amin'ny vahoaka Mikael latsika rivodoza ta Mazinga 3 jours izy efa tagny fa raha misy vahoaka tsy nahazo vary tsy defony Mikael fa defony aretigny napetraka nareo letry zay satria nareo Tananarivo reto nareo mpanao politique ny Tananarivo reto ane izy mampianatra jery tsy manjary raha rasaigny amin'ny vahoaka rasaigny amin'ny ankohona le vahoaka misy tsy mahazo fo Mikael izy mitondra raha jiaby urbain jersey rasaigny population manontolo
mazava ninazy sisa mazava egny tsy adidinazy eky raha misy tsy nahazo fa izy nagnano niasa niary hene le raha nataony hene konjeny zeny koa nampangigny zay hene le raha nataony sady zay ty koa la tsy lefake nanareo tianinareo ke zay tsy ho tianinay koa je baka tsy marigny zay baka tsy marigny firy taogno zay ty nataonareo babakoto nataonareo rajako ela zay ho lasany babakoto reo azo mena seza mihitsy reo babakoto reo izy ke baka azony babakoto zay la babakoto ziny tsy raha digninareo force babakoto ziny matanjatanjaka force nareo baka mbla babakoto agnano azy vangoa babakoto vangoa zala eo tsy solankilifahany merigny reto fô no nine zay mankatianao zay mankasitrikanao indesany tany Mikael indesa jay karaha zegny koa no zandrilahy sy teny yenta boligny yenta baba hoana eo tsy solankadalandreo fa matatro zo eo tsy solo matatro tim zeny fa tim matatro karaha efitra volagna naviagna teo anareo fitady fomba etriky ny azonareo angalagna azy amboniny sizy io ninareo teo 1.0 taogno ambela nareo vo galabo vokisa tsara kibonao André Rajoelin vokisa kibonao rehefa voky anao vokisa koa mialy vokisa arena vokisa daholo izy rehetrarehetra hoany daholo volany reto babakoto reto atelemo minananao André Rajoelin zegny fogna raha nataonareo tamin'inareo teo 1.0 taogno ninaizy io ty mbola efitra volagna fa tsisy raha tsy jabognagnareo ala eo io non tsisy miala eto vangoa fo Mikael ambilafo ro kapokapo koko io fa fomban'reo izy koa fa kotia io fa tsy maintsy kapokapo karaha io fo ambila ro kapokapo agny tsy magnino fa indesa boligny tondranao io aranao mampanjary tany ty raha vo agnano anao vangoa tsara be anao tsy maintsy elingelegny reo karaha io fo fa vangoa fo i raha nataondreo io ataovy amindreo koa matoa ireo magnano zony tsara zio ao aletahaka koa zio ngia Mikael zao boka fombandreo avy teo Ravalomanana tsisy olo tsy nigadrogadrany Ravalomanana nitety Madagasikara avy teo i Rajaona ary mampiaminy tsisy olo tsy voasambotsambotra mombiny gadrany avy te eky baka babany gadra André Rajoelina hatra amin'ny hanapaka latakolo eky ranontsabony donc fa tafahoatra eky raiky tsy olo tsy gadrogadrany Mikael je m'adresse à vous gadra koa zare izy koa fankalefaka samboara koa zare tamin'ny andron'ny Rajoely gagazo fa amin'ny andronao akety voaely koa le terme azo tao gagazo eky fa ataovy katakata koa afahazo agny koa zare zegny raha ilainjare comme kapokapoka agnano déstabilisation tonga de roaso finoa koa agny fonja marobe namboariny André Rajoely
finoa koa fa no koa ivavaka loatra no efandro io fa ela nagnanaovandro agnarana antsika io babakoto ça veut dire que tsika tsisy andro tiavandro atsika na karakory eto misy zanako aby zay kotie karaza ato mivolagna anao le baba aza magnania anao fo aza zarizaraigny Madagasikara tsy mety anao le mivolagna merigny zao hay ka i merigny mivolambolagna kotie i zegny mety fo fa za mivolambolagna merigny zegny tsy mety aminareo zanako non j'ai dit non zegny baka tsy marigny aminaka zako ny managnila silamo zay avy moroni agny ilanakaty za zala mifombane tsy magnanjegny koa misy manefa tsofigny anao ankavia vangoa koa ankavanagna anazy zay ninay aminji fa tsy karaha beboliny katolika koa mivolagna hoe raha misy mangotakola ko ankavanagna tolory azy koa ny ankavia au contraire anzegny zahay tsisy raha misoratra magnanjegny amin'ny sahafa tsisy misoratra zeny amininay ao rehefa namango zahay ankavanagna vangoanay koa ankavia anazy ka imerigny reto tsy voly rehefa kotie isany teteky re kotie tsy nandeha soletra reo re kotie aminareo re kotie babakoto reo andevotsika ngereo raha magnanjegny zegny mahafaly anareo fo faly fo nareo mitandregny hoe atsika andevondro andevo karakory matsika io andevo zany efa tsisy eto isanaligny fo misy andevo eto fa matsagna tsisy andevo amin'ny aligny oui sambolo andevony vadiny ko faligny andro fa matsagna eto fa tsisy andevo zany fa mitovy fo olombelogno jiaby aza mifankalefaka ky aminareo le mivolagna hoe aza magnani le baba aza mivolambolagna merigny magnani anao fo tsy mety le fampizarizaragna fa atsika olo araiky andre olo araiky aminjare fo tsy zaho satria reo merigny reo nge tsy olo araiky aminaka parce que reo mivolagna fa atsika babakoto iro olo ndraiky babakoto tsara tragno araiky ro tsy tragno araiky olo ndraiky babakoto zany agnaty ala fa olo antanàna anareo mivolagna hoe tsy mety le baba zay miteny karaha io tsy mety aminareo fo mety aminaka fotony za tsy babakoto baka za olo fa ireo magnano za babakoto tsy mety aminaka bonsoir daholo Amady hoe sali Amady sali Angèle ok karaha zegny tsy mety aminaka za atao babakoto zegny tsy mety aminaka rajako babakoto andevontsika zegny ni raha mahazo atsika anareo mbola mivolagna za mivolambolagna iro volagna baka iro anareo merigny io aza mivolambolagna zahay kotie ho ataova iro koa magneky zegny za koa mba magneky tsy volambolagna iro fa ro koa mbola mivolambolagna atsika fo za ty zala ivolagna iro fo satria koa misy mamango takolaka anankavia vangoeko koa takolaka anany ankavana point c'est tout fa za tsy karaha katolika zegny ke rehefa voatefaka ankavianao miazika ankavanagna tsy ho faty anao da tsy magnanjay zegny edy izy koa fa tsy tiako fo ary koa fa tsy tia za tsy tiako koa manjay koa fa tsy tia za tsy tiako imara namitambeziko ro o za Mikaely
indesy Madagasikara zay tia andeha amponjaka agny alifasagny foandre ny fonja namboariny Andry Rajoely zay nagnamboaran'izy mo ampidirina atsika fa tsy mbo manjary ampidirina zare mbo ampidiro agny kapikiro anabatabanao miasanao koa zala sambora atsy foragny azo mena ny babakoto ny fitondrana ao anatin'ny 100 taona tsy 100 taona boka izy ke azonao izy azonao ke boka zamiagna koa ary zay ifidy anao ambaranao lasteny marigny zay ifidy anao zay azamiagna zare ka izy indesa ringy asy teny toiza asanao fa tsara ataovy agny asan'ny mpagnatanteraka agny tsy rarahako ary andre dimlahy ko PRRM ko Mikael andre ka mitondra volamena mandeha Dubai zany indesa agny volamena antsika bikiziro ientagny ima volamenandro volamena antsika zo na iro mahay mitondra azy Dubai agny ke anareo tsy hay hitondra indesa agny zala indesa agny ima volamena nangadiny tatananarivo to volamena baka aminay aty izo ienta agny na iro mahay mitondra ke anareo tsy mba hay hitondra mba mitondra asa anareo miakara ambony jet privé ienta agny le ambidinareo mba hitanay ny vokany baka mba magnano tragno anareo amin'ny université aminay aty mba ampakarinareo 24% bidgeny faritany zay mba hitanay vokatry le indesinareo fa le indesinareo tsisy mimpody anareo koa tiagnondragna ondramo agny zala indesa Mikael vangoa wana io baba wana zay wana io baba anao fa miplasy io tandremanao malemilemy wana baba wana aondramo agny volamena io ima volamenandro volamenantsika io aondramo agny ailany iro nipetraka teo zay ero mahay miakatra fa nantika 350 euro zo ty efa bolagna navianao teo 770 euro ny roro merci baba karaha io olo miasa baka nandroro ero ça veut dire que niakatra arankariagna toiza baba toiza i volamena naondragna nareo zany bok'izy nampirorogny ero iva bravo aondramo maromaro fa volamena naondragna andreo ny nampiakatry ero fa le naondragna nareo tagnatin'ny telo volagna io nampijotso ero io aondramandraiky koa io tsy boka amin'reo volamena io baba boka amintsika ty ienta zala olo ataon'reo babakoto lava io na iro dokitry ke iro dokitry magnano atsika babakoto azo mena babakoto amin'ny fitondrana anatin'izay taona ambory amin'izay rozio io satria hain'reo sy koa avy fifidianagny olamy anao io Mikaely zegny anizy io efa hain'reo boka raha ambory amin'izay ro tsy ratsy ataon'reo zio ty tsy ratsy azombava fa tsy eratsika regny atra amin'ny député solom-bava-mboaka sy teny magnano asan'ny mpagnatanteraka zegny alandro hola magnano io ma sy teny izy raiky député jiaby tamin'ny androny Andry Rajoely take zoviny tsy niasa on magnano lalagna on magnano ino zegny mo
tsy asan'ny mpagnatanteraka. Impiry za mahita député Tananarivo ko mitokagna lalagna namboary. Lalagna namboarindreo egny lalankely momba coin jiaby. Je mo asan'ny député, asan'ny mpagnatanteraka. Ça veut dire que député jiaby nagnano asan'ny mpagnatanteraka aby fa za mifankadala efa tsy hainareo raha ivolagninareo. Fa tsy hainareo. Fa volagna marigny hoe côtier halanay hitondra ity Madagasikara ty. Mikael, anao zalazy malemilemy tsy sitraponao na tonganao colonel io, fa sitrapondragnary ambony eo. Ampiasa edy maha colonel anao edy fa anao za mialakeo. Ary anao ifidinay. Si teny, oana baba, oana, alifasa raha io. Raha enao io ze lafa 3 mandanao atakoke, ataovasanao. Aza mifagnia amindreo io. Io na azovy ipetraka eo, rehefa babakoto halandreo fo. Satria ny tiandreo amin'io ne, raha valomanagna mipetraka eo tsisy na itojo. Ça veut dire que ireo fo, satria ireo baka mpanjaka one, mpanjaka zegny. Sy mpanjaka nino ireo io? Ireo zegny mpanjakan'ny malagasy Madagasikara. Atsika jiaby ty babakoto, mbombilay edy babakoto hitondra izy ty zala. Indesy ty babakoto. Indesa. Tohiza volalagnanao. Aranao ka fa tia ngondrogna volamena aondramo agny. Aondramo zala na bois de rose io. Ali fasy fo io. Io tsy magnino. Io ko fanagnana tsika bijiaby io. Io misy fanagnanandreo. Io tsisy volamena nangadigny ta Tananarivo to. Tananarivo tsisy bois de rose. Iro magnano mahay volagna bois de rose. Io mo fanagnanareo bois de rose io. Mietsikely, bois de rose, mietsikely, volamena, io volamena nareo. Bois de rose ke bois de rose nareo. Lavani ke lavani nareo. Letsi ke letsi nareo. Io tsisy raha ninareo. Pomme de terre nareo io mbo misy amindreo Dubai agny, tsisy olo agnondragna zoagny. Fa fanagnanay io, mba mila koa ze agnanony ataonay aminazy io zala. Vangoa io présidagna, vangoa aondramo zala, nintsika zo, ampakaro budget. Ireo fo magnano vavaigny tsisy raha tsy azony vavandreo io zala isanandra. Avake nareo zanako aby nareo le mivolambolagna. Aza mivolambolagna mery ono baba. Anareo mba mivoa toetsaigninareo fa mambany toetsaigninareo zanako. Anareo zegny faly anareo atao babakoto. Atao rajako. Baba nareo ndraiky reninareo tsy niteraka rajako tsy niteraka babakoto fa niteraka olo. Mba mivoa hely jerinareo mivolagna aza mivolambolagna. Ça veut dire zegny anareo koa fa volagnin'olo reninareo mangigny fo. Zegny fombanareo. Tsy zegny fombanay ty Ze tika fa volagny mamaly izy ka fa raha tsy nanjariko ne. Ze baka ma misy imorengy anaragna aminay ty zala. Mba afagna midefendre egnin-tegna ndraiky vadin-tegna. Zegny tika ny anaragna imorengy aminay ty kone. Io tsy raha tradition mandehandeha ho azy. Fa ny anaragna mihitsy totohondry aty, biaka anao mba afaka miprotéger vadinao ndraiky zanakanao. Fa anareo mivolagna za mivolambolagna merigny dikan'izegny anareo tsy protéger avagna kone. Arô anginy fo agneky ataon'ny merigny andevo atao babakoto. Zaza la tsy tia zegny
tegna tsy tiako. Ya, za na za makoakoa mainty igny ty, za tsy babakoto rô. Za tsy babakoto. Fa anareo le malaigny zegny zegny anareo donc babakoto zegny agny fa za tsy babakoto. Bon, ça veut dire za koa babakoto irô dokitry. Zegny. Mikael Randrianirina, tianenao, anao nihinay, anao fidinay, na magnondragna volamena anao, mahay tianay fo. Aondragna anao bois de rose, mahay tianay fo anao. Zegny. Izy raha ataonao ki mahay tianay fo anao raninay rô, zay tsy raha lefaka. Na irô tianinjareo magnano raha tsy manjary jiaby koa ke zay tsy ho tianao valalany amboa tompony tsy tianinazy mavandy. Tianay anao ninay. Karaha irô baka mihetsikely timma. Ya, satria ninrô baka Ravalomanana ndraiky tojo Ravalomanana, ninrô tianrô. Na tsy manjary raha atao tianrô fo. Karaha iandro Rajoely te 1 taogna nambelandrô teo fo tiandrô fo satria ninrô. Ka anao ninay ke tsy ho tianay? Non, tianay nao aza mitotoko aby fa anao tianay. Zay tika farinao zay jiaby ty nde Tananarivo akagny andeha hagnano bagara zay ko mandeha. Ika fa tsy vitanao raiky afara zay jiaby avy amin'ny faritany fa zay ho avy agny rô. Andeha agny zay andeha hagnano bagara zegny izy koa zegny ilaigny. Zay fa babakoto ty moa zay mbola matatro bagara koa. Babakoto tsy matatro bagara zay. Afara zay izy koa fa ilaigny bagara fa zay ho avy zay. Zay babakoto jiaby andeha agny. Zegny. Mba zahavanay olombelogno akô idiranay vagnaty ala ty. Mifankahita baka. Fa tsy raha mihetsikely efitra volagna zalahy nanderanao taky efitadiavandreo aonga. Ary izy io zegny irô ty za bénéfice amin'ny volamena io fo. Ndraiky amin'ny bois de rose. Io moa bois de rose narô. Io volamena narô. Ninay. Zay ty tsara nisy andro nandeha niady pomme de terre narô ndraiky tomate narô io. Ino raha iadivanarô volamenanay ndraiky bois de rose nero? Mikaely. Apetraho zalahy État fédéral biaka babakoto jiaby samy mitondra faritrinazy rô. Ery zalahy reto tsy sevitry. Ya, apetraho État fédéral. Ambila koa ery zalahy ndraiky pomme de terre njare ndraiky poire njare vaky ndraiky tomate njare carotte njare. Fa zahay karakara lavanina ndraiky bois de rose nay aty. Tsisy raha tsisy aminay ty. Pétrole zay mbola managna fo aminay ty. Amin'ny babakoto ty. Mikael, amin'ny babakoto ty kun misy raha jiaby Ka zarabe anao babakoto lasa président. Amia babakoto ny fahefagna. Zay. Fa o za tsisy miala eto président. Na ino kidona na ino kiatra. Tsisy miala eto. Anao fo président. Avy fifidianana anao mbola lany fo anao raha ilanina marigny. Zay ko nifidy anao marigny. Zahay tsy fidy team zeny. Zay ifidy anao rô. Zay. Tsisy miala eto. Ya. Fondriny. Agny Vohimaragna zao misy fasimento koa. Io koa mbola halanjare io. Aminjare koa boka tsisy. Na ranomasiny tsy raha misy akao ke.
Io zo miasa alohan'ny trondro hely vari kopa io. De tsy miasa alohan'izy zabaka tsy tiako le te mihiny ny trondro ny kopa io. Sady tsy hoan'ny babakoto trondro ny kopa io. Trondro an-dranomasiny zay no hoan'ny babakoto reto, fa tsy trondro ny kopa io. Mankadala ologno reto. Anare tegna efa mahetsika zaha nare. Zay, karaha nare hetsika zaha koa za hetsika nare. Marigny zay. Dra malo la vérité sy teny. Indesy i filohan'ny ensemble i rô. Indesy izy. Aza miala keno. Ary izy koa avy fifidiana. Anao boka tsy maintsy mbola ho lany ndraiky kanao. Anao lany mbola anao koa atao président assemblée. Mikael ho lany lasty boka président Mikael izy amizay. Tsy pererem matsony. Zaza la hetsika amin'ny raha io labrito. Tsisy raha tsy azo mbava. Takegna tsy tianay français. Mandeha risy izy. Lasagna risy koa izy. Zao koa risy. Efa savy dire efa mazava loatra ny agnaty lohanareo fa le mahakoty azy mihitsy no alanareo na ino raha volany na ino raha volany. Avake tsy anareo mihina ny volamena ndraiky bois de rose, le tsy café cacao lavany sisa zegny alanareo. Anefa io tsy raha fanagnanareo. Ery jirofo jiaby. Tsy ninareo, ninay. Ambila zay hinagna raha nay. Aondramo Mikael. Aondramo ro. Ino problème zay? Ataova hitandreo maso agny izy koa zegny tiandreo. Ampidira amin'ny jet privé. Indesa. Aondramo agny. Io mo fanagnandreo. Fanagnantsika. Zay. Izy ka fa mahame loatra aminao andapa ko. Antsova aby zay jiaby ty fa zay ho avy agny. Jetiko babakoto tsy mamatahotro. Nje. Babakoto zay mibidoko agnaty ala mbola misy raha tahorany koa. Antsova. Agny mifankahitany babakoto sy ny dokitry. Zegny ediny eka zavegny amin'ny raha ty fô. Zay ty ro tsy nahefa amin'ny raha magnania. Za tsy miasa alohan'ny aomby be ronono zegny. Ambilako aomby zay ny anagnanay. Na zay aminay ty misy bobo aomby. Ndro Tananarivo tsara misy bobo aomby zay. Aminay ty fô misy bobo aomby zay. Avoemara kapitalin'ny aomby. Atiliara ny kapitalin'ny aomby. Aminay aty. Aomby be ronono. Tsisy olo miasa alohan'izy. Ary tsara ny adivanay. Tsara ny ady aomby be ronono nareo. Fanagnanareo boka aondramo. Anareo tompiny. Tsy raha magnino. Aondramo a Dubai agny pomme de terre nareo, karoty sy sisa nareo jiaby. Tsisy olo volagna nareo. Fa izy koa zay agnondrana volamena zay mbo volombolagny. Zutsiny nareo. Ifo bokora mahala nareo koty mipetraka aky. Satria nareo tianjakazaka amin'ny volamenanay jiaby. Non. Son Excellence Monsieur le Président Mikael Randrianirina et les 4 conseillers là. Aondramonareo agny. Tsy magnino fanagnatsika zo. Indesa. Zigny ede. Avô ty afatra ty mbola tsipiko hely. Za teto fa avy nivolagna taminao sy teny.
hoe alakao za i député tegna nagnany amin'ny Ravatomanga ty. Za karaha mbola mahita député tagna ankanjony Ravatomanga main droitinazy zegny koa mifampinana masaka sy ny manta aminazy ny lelitra lavatenazy lasty za mieritreritra mbola miriery agny tsy nalanao aro ino antony izy la mbo ala edy fô igny fô raha tsy tiako hely aminao sy teny tsisiky ankoatran'igny iko tsy hainao agnarana zare hitanao vidéo naty contacté za amiako anao agnarana zare ala agny ro mamindra virus aminao ko fa rany zare fô amono andre dia satria zare olo Ravatomanga loatra ary mbola mitarimy ankanjonazy zare jusque miziki hatra patalognonazy mbola mikajy aminjareo ambelana andre libre ko zare alako zay mamindra virus fô ankoatran'izany bravo siteny bravo tiako rataonao tohizo hatramin'ny farany karaha zegny koa Mikael bravo bravo merci mboany amin'ny vadinao merci manjary raha ataonareo tohizo aondramonareo agny volamenantsika alfaso bois de rosentsika lavanintsika jirofontsika fanagnana atsika ire atsika mampiasa azy alfaso le président volambolagna anao ko eko fa tsy voatotronao afaro zay jiaby fa zay ho avy agny zegny edy za ty tsy mijery zenix zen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 henhenhen huile zany tsika jiaby fô Andry Rajoelina tsy nanjary raha nataony zeny nangalana azy ty fô araiky ty mety raha ataony fô halanareo ndraiky izy io satria babakoto indeso babakoto hoana baba hoana babakoto hoana aza milagna mihitsy zay ataovy mifahaizanao azy zay donc ny azoko atolotro androany bravo tohizo hatramin'ny farany rasirasy ty vidéo ty mba ho tonga amin'ny Mikael ndraiky sy teny afatra na tegna tiako tonga aminjareny hoe aza miala kondre na ino kidona na ino kiatra avako aby miangavy milela paladia andre jiaby partager ataovy tonga amin'ny systemy ndraiky tonga amin'ny Mikael agny ity vidéo ty aza miala kono Mikael indeso Madagasikara anao ny filoha tokisanay ohatry zegny koa anao sy teny anao anao président ny assemblée tsara indrindra tao tsy endriky nisy navitany nataonao reo président ny assemblée rehetra ny fandimby tao de anareo rolareo ento ny tany ento aondramonareo agny zay raha manjary aondrana nintsika aby jiaby io tsisy ninimeriny zay bon bisous daholo sotra betsaka nagnaraka apartahanareo vidéo tsika havako abe tafandrimandry jory tsara avy amin'ny Mamadou Seny amin'ny androny any ty samia mandro mafao vatagna fô fa commencé lera mizaha sakafo fa Ramadan moa tsika io fô efa tsy angabe masoandro zay donc sodrano anareo jiaby